Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa kembali sobat bersama Baban Komputer Batu Jajar Channel. Pada kesempatan kali ini di depan saya ini ada laptop Toshiba L745, dimana laptop ini pengen mengganti harddisk, pengen mengupgrade harddisknya menjadi SSD ya, karena akan diinstal Windows 10. Untuk menambah kecepatan dan stabilnya pemakaian ya, kita akan menggantinya dengan SSD. SSD-nya sudah kita siapkan, yaitu ini ya, mereknya WD Green. Ini spesifikasinya Core i3, kemudian RAM-nya 4GB ya, dimana kalau kita paksakan juga masih bisa kita install Windows 10. Tapi untuk menambah daya apa namanya untuk menambah daya atau menambah kinerja yang stabil dan cepat, kita akan mengganti harddisknya dengan SSD ya. Oke, bagaimana cara mengganti harddisk atau mengupgrade harddisknya dengan SSD? Kita simak videonya secara seksama. Laptopnya kondisinya normal, makanya kita akan langsung mengganti harddisknya ya dengan SSD. Kemudian SSD-nya sudah pernah terinstall di Windows 10, yaitu pada laptop lain ya. Semoga mudah-mudahan Windows-nya cocok ya dengan chipset yang ada di Toshiba ini. Jadi kita tidak usah menginstal kembali Windows-nya. Oke, setelah mati, kemudian kita buka dari arah bawah sini. Posisi harddisk ada di sini ya. Ini harddisknya untuk Toshiba L745. Kemudian setelah bukunya dibuka, angkat saja ke atas. Oh, ini posisi harddisknya sudah terjepit oleh styrofoam ya. Jadi mungkin sudah nggak ada lagi ininya ya, dudukannya. Langsung saja kita cabut harddisknya. Ini 500 GB, dan kita nanti akan pasang harddisk ini pada caddy ya. Untuk membuka caddy atau memasang caddy, untuk memasang caddy-nya yaitu pada DVD room, kita harus membuka ini. Kemudian angkat ke atas, dan di sini ada baut buat membuka DVD room. Oke, setelah terbuka gini, kita siapkan caddy-nya. Ukuran caddy-nya adalah ini ya, 12,7 mm, 12,7 cm, 12 cm,7 mm.
Nah, untuk nanti kita pasangkan, yang sekarang akan kita pasang adalah harddisknya dulu ya, SSD-nya dulu. Ini SSD-nya kita pasang di sini karena dudukannya sudah nggak ada. Kita geser saja, kemudian pasangkan kembali tadi penahan daripada harddisk sini ya. Oke. Selanjutnya kita tutup. Oke, sebelum memasang CAD, kita terbuka gini, kita install dulu Windows ke harddisk ke SSD-nya ya. Oke, kita untuk menginstal kita siapkan juga chargernya. Jadi tidak mengandalkan baterai karena takut di tengah jalan baterainya habis dan mati sehingga instalannya gagal. Oke, kita pasangkan adaptornya sini ya. Selanjutnya kita nyalakan laptopnya. Sehubungan dengan CAD-nya tadi sudah terinstall di laptop lain ya. Jadi kita tinggal meneruskan saja program yang kurang. Di sini sudah jalan. Dan kebetulan Windows 10 ya. Jadi kita tidak usah menginstalnya kembali. Mudah-mudahan cocok dengan chipsetnya. Ternyata tidak bisa ya, kita harus menginstal dari awal. Selanjutnya kita siapkan booting flash disk dari USB. Tancapkan saja, kemudian kita nyalakan laptopnya dan tekan F2 untuk mengkonfigurasi booting dari flash disk. Kita lihat ke sini. Nah, di sini ada sudah terdeteksi ya SSD-nya WDC WDS 120 120 GB ya. Oke, memorinya 4 GB ya. Kemudian harddisknya nanti belum terdeteksi karena belum terpasang. Kita langsung ke booting sini, pindahkan dengan keyboard arah kanan. Oke, di sini tertera flash disk ya, booting dari flash disknya kita ke ataskan dengan F6. Oke, sudah. Kemudian exit, save and change. Oke, booting dari flash disk sudah mulai. Kemudian kita install Windows Save Windows Plus ya.
tekan saja. Posisi bootingnya seperti ini punya saya. Adapun posisi booting punya teman mungkin tidak sama. Nah, kita pilih di sini ada berbagai macam ya. Kita pilih Windows 10 64 bit. Selanjutnya kita pilih time isi dengan Indonesian. Kemudian pilih next. Kemudian install now. Kemudian I don't have product, kita nanti diisikan terakhir. Kita pilih home single language 64 bit, next. Kemudian I accept the license item. Kemudian pilih yang nomor 2, custom install window only. Nah, posisi harddisknya seperti ini, jadi belum terpartisi. Jadi kita langsung saja klik new. Kemudian F3 karena ini akan dijadikan sebagai buat sistem saja. Ini C ya. Kemudian OK. Kemudian boleh memformatnya atau next. Kita format dulu saja. Kemudian next. Kita tunggu sampai 100% ya. This step. Kemudian use express setting. Kemudian username-nya kita kasih nama Mrs. Neni. Kemudian next. Kemudian hi katanya. We are happy you are here. What upgrade about you to get excited about? Oke, sudah selesai install Windows-nya. Kemudian selanjutnya kita akan memasang KDE. Kita matikan dulu. Kita buka KDE-nya.
Ini untuk pengancing bautnya kita buka, kita pindahkan ke caddy ya. Selanjutnya harddisk yang tadi di dalam kita masukkan ke sini. Kita geser saja. Oke, sudah terpasang. Kemudian di bawah sini pasang bautnya ya. Ini baut bawaan caddy. Kita keluarkan dulu bautnya. Kita pasangkan bautnya ke harddisk bawah kayak di sini ya. Kita pasangkan empat-empatnya, boleh juga dua secara diagonal begini. Oke, ini harddisknya sudah terpasang ya. Kita pindahkan tutupnya, tutup daripada DVD-ROM ini kita pindahkan. Caranya kita buka dulu ini ya, kita tonjok saja. Nah, setelah itu kita cungkil saja ini bagian daripada penutup ini. Di sini ada pengancingnya ya. Nah, di sini kita cungkil. Setelah itu baru kita buka, kemudian pasangkan ke caddy sini ya. Sudah presisi begini, kita masukkan caddy-nya ke laptopnya. Oke, di sini bisa kita baut. Bautnya tadi ini kita baut. Selanjutnya kita pasang penutup RAM nih. Kemudian kita baut. Selanjutnya kita tes kembali. Kita nyalakan. Kita tekan F2 untuk configuration booting ya. Oke, kita arahkan ke booting. Sini sudah WD 120 GB ya. Kemudian kita exit saja. Oke, sampai di sini kita telah menyelesaikan mengganti harddisk dengan SSD. Kemudian harddisk lamanya dipasangkan ke caddy. Semoga videonya bermanfaat.
terima kasih kepada Anda yang telah menekan tombol subscribe. Semoga Anda dan keluarga selalu dalam kelindungan Allah Subhanahu wa taala, diberikan kesehatan, keselamatan serta rezeki yang halal dan berkah. Akhirul action, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.